Ой, кистени тупуппун өйдөөбөппүн, а так, ну, харандааһы, краскалары, да, кисточканы игин. Где-то с трех лет я рисую. Билбэтим, оттон кыра эрдэхпиттэн арда эрэ наар уруһуйдаан эрэ тахсааччыбын, атыны билбэтим дии курдук. Онно художник буолуом дии санаабытым. Прям постоянно уруһуйдаан тахсар этим. Онно оттон наһаа элбэх били билиҥҥи олоххо курдук телефон игин хуга тыллаа дии. Ол иһин маамалааҕым постоянно үлэлии бараллар этэ. Онно соҕотохтуу хааллараллар уонна элбэх баай киис туох да кисточка, краска, тушь иин өйдүүм маннык. Тушь иин ууран баран бараллар этэ. Ону уруһуйдуур этим. Кумаахы да хуухата ол иһин обойга кытта уруһуйдуур этэ. Ну туох баарынан диэбит курдук. Уруһуйдуун балык? Аа, маамам барытын барытын мунньар. Ол элбэх дьааһыктар бааллар. Кыра уруһуй, ну кыра эрдэхпитинэ уруһуйдар. Кыра оҕо маннык тугу халарын күһэрди? Туга да маннык Идея инда. Идеяны игин диэбит курдук. Аты билин көрөөччүбүн, кыра, ну дьиэбэр бара сылдьарбын, ну кытаанах ханаар сылдьарбын сөбүлүүбүн, дэриэбинэҕэ тахсан онно сынньанабын. Ол иһин буллаана бара сылдьан биир көрөөччүбүн, уруһуйдарбын. Аты наһаа кыра эрдэҕинэ да буолбакка там оскуола кэминээҕи, студенты сылдьар кэминээҕи уруһуйдары көрөн баран биир икки үчүгэй уруһуйу өйдөөн көрөбүн. Ону барыта оо, бравия. Оттон аһаа били олох профессиональный художниктар олох туох баар били ис санааларын, олох страдание эҥин диэбит курдук барытын угаллар дии хартыынаҕа. Оттон үксүн биирдэ эмит оннук хартыыналар тахсар курдуктар бэйэм санаабар. Ханна эрэ именно бэйэм бэйэм ис туругум курдук да көрөрүм курдук. А так үксүн билигин биир вдохновение хас күн аайы суох курдук. Это мир бар, но бэйэм ынырык трудоголикпын. Постоянно үлэлии сылдьабын. Постоянно уруһуйдуу дьиэхпин наада. Ону даже вдохновение да суох уруһуйдары уруһуйдаатахпына дьон вау им бөҕөтө буолар. Окей дии. Хорошо. Бэйэҥ сөбүлээбэтэх күрдэрин диэн баллы? А, ну, баллар, ага, конечно. Оннук холуура түгэннэргэ хайдах гынан эбэтэр ола билбэни хүрэҕэлдьээн хаалбыт игин түгэннэр диэн буолуон Отон хүрэҕэлдьээн мин туох түргэн баайтык уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. То вот Бүгүн түргэнник көрөөргө. Аа, өр баай маннык соо дьарыйын хочу сөбүлээбэппин. Так хорох художниктар хасар ыһылыы быһа ыйын уруһуйдууллар дии. Та биир стиллэрэ атын хаос буолан оннук буоллаа дии. Онна хадара түргэн биир тыынан оҥоро иһэрбин сөбүлүүбүн. Хадда эрэ өөр баайы буоллаҕына уже уларыта биэбин или атын уруйдаа биэбин үрдүтүгэр. Эрдэттэн токуйдуубун или маннык тиийэн билигин пейзаж уруһуйдуом иһин диэн. Биир били вдохновение курдук кэлэр. Төбөбөр оҥорон көрөбүн, постоянно блокноттаах сылдьабын, кыра-кыраны манна уруһуйдуу сылдьабын, эскиз курдук. Онно ону ону сүтэрбэккэбин эрэ курдук кэлэн уруһуйдуу сатыыбын түргэнник. Аты били маннык обычный пейзаж булан көрөн олорон уруһуйдуун да эбэтэр өйбүттэн Например, бу хайалары уллаҕына ити өйбүттэн уруһуйдаабытым. Но биир саратаан өйгүттэн сразу барытын оҥорбоккун, били билбэт булаайын точно хайдах хайа барарын, хайдах хаар сытарын деген. Онно улаана бу Грузияҕа барадьыбытым сайын. Онно элбэх баайы маннык этюдтары уруһуйдаабыппыт. Аны көрөҕүн, хайдах хайа структурата барарын, хайдах сытарын, хайдах плоскостардааҕын да элбэх баайы уруһуйдуугун. Потом өйгүттэн уруһуйдуургар уже ол движениелара бааллар, илиигэр, төбөҕөр били туохтара диye курдук. Хайдах ойуута барарын, онно оннук түһэрэн ылаҕын курдук төбөҕүттэн буолар. Оттон дьону наһаа хайаабакка диэ курдук. Хайпка эмиэ угумуохха наада били наһаа элбэх дьон хаҥаран киирэн барар дии хайдары онно үчүгдүк бэйээн токуйдаан хаҥарыахха наада, хоруйуохха наада били онно онно киирэн биэрбэккэ диэ курдук. А так оттон нормально хоруйбуттара дии саныыбын. Ну дьоннор туох критикаларын биир ааҕабын, ону токуйдуубун, там токуйдаан уларытабын иин диэби курдук. Биир конструктивная критика баар булааны бэйэбэр ылынабын диэби курдук. Так просто үөҕэр булахтарына, конечно, ханна эрэ хомолтолоох да, ну что поделать, окей. Ну спортунан иин дьарыктарбын сөбүлүүбүн. Оннук ханна эрэ наһаа элбэх киһи аҥата иҥнэҕинэ курдук ханна эрэ чувство буоллаҕына баран сүүрдэххэ, хайырдаатаххына айан хардары тахсаалар сразу. Вот. Ну, кыра оннук дьарыктанан тахсааччым. Онно улааттан конкретный сроктар бааллар этэ. Дети Азияга дылы успейды ханаад этэ. Били Дети Азияга били фасадтары игин краскалыыллар де. Били сөҥүрдэн биэрэллэр диэн да. Саҥардан. Саҥардан биэрэллэр. И оннук курдук проекка киирбитэ фасадтар. Сыаната почти ол покрась, ну как покрасить курдук тахсыбыта фасад сыаната да. Онно улаҕана где-то өр баайы били бюджетин ыытан испэтэхтэрэ, били краска тылыһарга люлькалары буларга эгин. Ону биир ый эрэнньинэ биэрбиттэрэ, онно бүтэриэхтээхин диэбиттэрэ. Кровь из носа. Икки, икки дьиэни. Онно улаана өссө отпуската суох иэн уруйдаабытым. Майтона үлэлии-үлэлии эбиэккэ барабын там после работы игин уруйдаабыт түүҥҥэ дылы игин. То көмөлөһөөччүлэрдээтим. Аны үлэһим буллаһым биир этот малярнай үлэ курдук. Аны элбэх физическэй үлэ курдук краскалыыр. Уруйдаан баран илиим аныртыга дьааччы киэһэ утуйарытын Онон прям ыалдьар наһаа үлэлээтэх. Вот, ону биир основной туохтарын краскалаппытым. Били дьүһүннэрин диэбит курдук, но үрдүсүнэн барытын били уруһуйдуубун онно. Туох баар курдук штриховкаларын, детально үлэтиин барытын бэйэм краскалаабытым, уруһуйдаабытым. Онно дьаһыктаххына дьон хайдах ылыатай? Оту үчүгэй диэн үөһээ дьаан аллара аҥыраллар аҥыраллар Ну реально кэлэн аҥыраллар этэ. Хо, просто хадара маннык шоктаналлар им баҕалаах этэ. А, өссө өйдүүбүн маннык уруһуйдуур таха маннык көрбүтүм хайа эрэ кыыс маннык көрө-көрө массыына ааһан эрэрдэ поликлиника иннитигэр На потом авария түбэспитэ. Ону көрө вообще шоктаммыт. Ол уруһуйу көрө сылдьан. Хайар массыыналыы маннык хахсыспыттара нааныргата. Вот. Оннук түгэн буолбут. Оннук иин түгэн буола сылдьыбыта. Массыына аһаллар бээхинэтэ бээхинэтэ гин. Ити бастакы уруйдаммыт дьиэ дии? Аан бастаан Палермонтова били туох баара дии. Рекламный баннер курдук уруһуйдуһуйдьуттар карта. Ну, улахан это реклама это, а так конкретно творческое үлэ дии курдук наадьы бастык этэ. А так Советский Союз кэмигэр итирдик улахан мураллары оҥороллор этэ дии. Только там мозаикана не было это. Итиэн идеяң этэ да? Ага, урут уруккаттан мечтайдаабытым инник оҥорору. Атын атын били постоянно онно манна сылдьааччыбын. Атын дойдуларга гин. Онно инник хадар интэриэһинэй арт-объекттар баар буолааччылар ол иһин. Вот эти мен не только первая идея да. Туамит өссө идеялары оҥорбут киһи та бу Дьокуускайга диэн эрэ бүппэккэ. Онон ону поддержкалыыллар үчүгэй диэн билигин творческай дьоннор биир били чиновниктары кытта тэҥҥэ быһаардаххына табыллар буолан үлэлэр разрешение все на свете Стрит-арт художники диэн туохтар этилэрий, например, да? Это художники в Америке били уруһуйду-уруһуйду куотар дьоннор дии, по идее. Ну, били көҥүлэ суох уруһуйдууллар. Та билигин көҥүллээх барыта туох баар разрешение ааҕан, билигин даже народ бэйэтэ токуйдаан мненияларын этэллэр. Тугу уруһуйдуохха сөбүн игин. Ынырыктык билигин быһаарыллар дии киһи ким эбит утары этте даҕаны токуйдууллар дии уже. Надо поменять. Тан Дьокуускай, конечно, хайдыбыт аҕай дии саныыбын. Бэйэм 2007 сыллаахха били уруһуй манна үөрэнэ кэллэҕим дии. Онно тэннээтэххэ эгин Дьокуускайга элбэх баа оннук маннык хаҥа буоллаҕай дии. Ну дьон туох да хайды буолбатах, индия курдук этэллэр даҕаны. Если ылан көрдөххө, ну, реально много работы сделали. Вот, и Дьокуускайга эрэ буолбакка эрэ, били атын тыа олохтоохторугар игин итирдик проектары оҥорохмарабын билигин. Ну, республикабыт улахан диэ элбэх инник туохтар бааллар, например, Чурапчыга оҥоруохха сөп, Дириҥгириигэ баҕараллар ити курдук арт-объектары. Атын, конечно, наһаа үтүктүмүөххэ наада атын куораттары. Например, ити Сайсаар күөлгэ, ну, типа туох Марина Бэй курдук иин оҥоро сатаабыттар этэ дьэ. Как Сингапурга баар дьиэ курдук. Как-то лучше бэйэн, ну, конечно, Марина Бейга биир потом бурдук тэннээн көрөллөр булаа дии. Ну, и выявляет лучшего, да. Вот, лучше поэтому бэйэн стиль такой дохун надо дии курдук. Ону буоллааны мен анаабар скандинавскай стильгэ больше көрүү ханаада скандинавский стиллери. Бэйэм Финляндияҕа үөрэнэ сылдьыбытым. Где-то биир ый курдук институтка үөрэнэ сылдьан. Онно летний дизайн, летняя школа дизайна диэҥҥэ үөрэммитим. Онно интэриэһинэй баҕайы оннук маннык хадара толкуй мин барыта уларыйан хаалбыт онно сылдьан туох диэн заданиелар оҥоттороллор этэ. Международный туох этэ? Да, оскуола ол иһин элбэх баайы маннык атын омуктар бааллар этэ онно кэпсэтэ-кэпсэтэ өйдөспөппүт иин английскайдыы аҥарбаттар игин аны араһынай скульптуралары оҥорорго задание биэрбиттэрэ. Тыаҕа барабыт уонна маннык скульптура оҥоруохтаахпыт, онтугу хабыйбыт уонна тыаһыахтаах диэн хайдаҕары при ветре. Ону маннык речкалар, ручеёктар им бааллар, наһаа үчүгэй таастардаах. Им биһи эмиэ айылҕабыт орооччун курдукпата. Чукускайтан таххан бардаха, по идее. Вот. Ону оннук курдук игин хаддары оннук в плане хотелось бы. Ну, били туха айылҕаҕа чугас буоларбытын курдук. Наһаа футуризмҥа барбакка скандинавский стиль ордук буолуо этэ. Бэйэбит туохпутун туһанан диир. Ол аата бэйэбит материалбыт. Ити били этэ эппиппитти туох хаамыскалар, били хаҥаласка бар. Наһаа үчүгэй гравийдар бааллар дии. Онно баран Еланкаан көрдөххө маннык таас туохтар бааллар дии хайалар. Ити Ленский столбы хаҕалыныыта. Онон ыргы үчүгэй бурдук текстуралаах таастар дии. Оннук курдук игин стиллээх оҥоруохха наада бу Дьокуускайга дии саныыбын. Онно били бэйэбит материалларбыт мас мас игин бу туһаныахха наада. Онно бетон, онно тирдук таастар. Ити бульвар учителя диэн оҥорбуттара дии Ярославскайга. Ити наһаа үчүгэй дии тирдук курдук. Конечно, немножко мас үйэтэ хоҕус, но били обработкатын хатыырга үөрниэххэ наада, но били предпринимателлэр били кэпсээбитин курдук Чуйбаатык ол өттүн үлэлииллэр этэ буоллар, били мас оҥоһук уустара игин. Бэйэм бу холоруп дьаны студияҕа кэсиэххэ бу студия Эн майтонтон сен хамырбыккын, тоҕурбуккун Майтонтон хамырбын. Майтоннан тугул Арт-директорны үлэлиижутум. Больше как пиарщик ин курдук. Били бренд өттүтүгэр компанияҕа. Где-то үс сыл үлэлээтим. Онно ноябрь хаалыныыта барбытым. Онно баран бараммын бу биир ый иһигэр маннык студия тэринним. ИП-бын иин арынным. Барыта докумуонум баар. Атын бары тотох түргэни иин дииллэр табаарыстарым. Хаддар анаабар бутаамай курдук этэ. Ремону иин барытын бэйэбит оҥорбуппут. Урукку мебель иин барыта урукку Якут проект киэнэ. Аны улаан аһаҥаттаан краскалаан, хайаан уларытан биэрдибит игин. Директор киирэ-киирэ хаҥа мебель да индиринэн мебелин инди. Барҕаары үчүт мебельдер этэ. Да, логотипыттан аҕалаан барытын бэйэм оҥоруохпун сөп. Били наһаа элбэх ону-маны хатыыбын быһылаах, ол иһин наһаа элбэх үлэлээхпин наар постоянно. Дьон наһаа элбэх хуруйар. Ото бэйэм били дизайнербын да, кирдук логотип оҥоруохпун сөп, бренд-бук, бренд өттүн барытын токуйдуохпун сөп, креатив иҥин өттүн да. Плюс архитекторбын, манна архитекторны үлэһидьиусым генпланист. Туох баар бу проект планировки, проект межевания, правила землепользования гин оҥорооччубут. Элбэх дэриэбинэни оҥорбутум бу республикаҕа. Большой немныр индиэни барыта. Ага. Ол аата проект планировки гин диэн били туох Били дэриэбинэни ылабыт, туох баар били экономическое развитиетын үөрэтэбит на 30 лет вперед, онно туох-туох сутуллуохтааҕын, туох сностаныахтааҕын барытын проектыгын диэби курдук. Не только уруһуйдуугун да ол проегын, но и пишешь барытын, били пояснительныйгар диэби курдук. Оннугуна үлэлии дьуутум, манна Якут проекка где-то үс сыл курдук. Вот. И плюс художникпын. Уруһуйдуубун, выставкаҕа бэлэмнэнэбин. Аныскы сылга выставка оҥорохмаарым наконец-то. Уонна вот студиярынан маннык тыл. Дьону элбэх баай киһи билэр уруһуйдуон баҕарар, игин билигин как-то искусство популярнай баай буолла дии. Просто дьиэҕэ ыһыппакка тугурунан эрэ дьарыктаныахтарын баҕараллар дии дьоннор. Ну, не только искусство, даже үчүгэй баай кулинарный игин мастер-класстар оҥороллор дии. Кстати, бэйэм биби-бам буһарарга үөрэнэх баран. Если что, биллэрин диир. Мастер-класс берет. Вот, онна... Чон манна көннөрү дьон кэлэн үөрэнэр. Манна да записьтаналлар, баҕаралаах дьоннор кэлэн үөрэнэллэр. Билигин туох диэн мастер-класстар оҥоробут. Урдук хартыынаан уруһуйдуугун биир киэһэ иһигэр и сразу дьиэҕэр дьабарыххын сөп. Онно готовай хартыына дьиэҕэр бэйэн уруһуйдаабыккын, онно интерьергар уура түһэр үчүгэй дьиэ. Биир күн иһигэр. Аха. Сыаната онно приемлемый курдук. Бу киһи чоҕуна олох хатаан уруһуйдаабат киһи аҕыйах час иһигэр үөрэниэн сөп да? Ото олох хатаан уруһуйдаабатах киһи диэбит курдуктар хоччо кэлэ иликтэр. Бары нулевойбут дииллэр, онно үчүгэй баатык уруһуйдууллар иһин биир. Может, бары талааннаахтар. То пока где-то үс-түөрт мастер-класс оҥордубут. Ону бары нулевойбут дии кэлэллэр, онон ыры үчүгэй дуруйдаммы бараллар. А так маны көрдөрөн биэрэбит, билиһин биир көмөлөһөбүт, игин итога үчүгэй буоларын курдук. Үчүгэй хартына тахсарын курдук. Онно бу краскатын бэйиттэн Краската, материала игин барытын бэйэбиттэн аха. Туох бар маннык мольберт игин барытын акаастаан оҥотторбутун. Бу масляный краска диэнин уруһуйдуубут. Техника туох самай били долговечный игин буолар ол хартыына. Туунан да хоппоккун то лаахтаан биэриэххин сөп. Если бэйэн олох хадара ну туох глянцевый оҥорохмаара буолхана. Главное рамалаан баран турордахха уһун үйэни быһа турар. Если туох уголина не уруһуйдаабыттар это олар ол атын вопрос диэбит курдук ууга илигин туох ньаҕайданан хаалар түһэн хаалар ону дьалаахтыахха наада стеклолуохха наада диэбит курдук так бу масло үчүгэй диэн хатар уонна вот эти туох баар урукку уруһуйдьуттар бааллар ди Леонардо да Винчи, Микеланджело бары масляный живописьтар до сих пор сохранилось ди ол оннук уруһуйдар үйэлээхтэр.